sa bula vinaka na dau vakarorogo tiko mai ki na porokaramu oqo ka vakatokai Na Aua e Veisautaki Vuravura. Vei iko e dua o dau nanamaki ka taleitaka na dau vakarorogo ena veiwasei oqo ena ulutaga, au kidavaki iko ena nona loloma na Kalou ena aua vinaka oqo, ka da vakabauta ni da na marautaka ni rawa ni da mai tomana tale na gauna vinaka ni noda veiwasei. Kau mai na dina, eso eda dau bolei kina mai na iVola Tabu, keitou marau na nomuni itokani me keitou na mai semata ka tomana vata tiko kei keda na veiwasei kei na veibolei oqo, ka na rawa ni da na bolei me teivaki, ka na tarai cake, ka vakadeitaki kina na noda bula ni masu, o koya ga ena veisautaki vuravura. O yau Georgiana Wea, cavutu mai na yanuyanu Vanuabalavu, ka mai na koro Mualevu, kau soqosoqo lotu tiko ena soqosoqo lotu mai Samoa e Wailikutu e Lami. Ni bula vinaka na wekaqu na mai aua vinaka oqo. Na yacaqu o Seresei Nidrua, au cavutu mai na koro mai Vione mai Gau. Au lewe ni soqosoqo lotu tiko e Uluniwai, Delainavesi. Ni sa bula vinaka tale na mataveiwekani. Na yacaqu ga o Ledua Lala Kubau, au cavutu mai na yanuyanu vakaturaga mai Naroi, Moalalau. Au lewe ni soqosoqo lotu tiko ena veilomani SDA Church ena Donumai, Lami. Ni bera ni da na lako ena aua ni veiwasei oqo, e daumaka me lolou na uluda ka me na dua noda masu. Neimami Kalou levu mai lomalagi, keimami vakalesuya tiko ga Turaga na cecere, na lagilagi, na dokai, na rokovi, na vakavinavinaka me nomuni duadua na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga na talei ni aua oqo, rawa ni keimami dabe tale vata kei kemuni, me keimami mai veiwaseitaka tale Turaga na dina ni nomuni vosa. Turaga, keimami sureta na Kalou levu na Yalo Tabu me rawa ni mai vosa vei keimami. Kemuni na qasenivuli levu, ni mai vakatavulici keimami Turaga na nomuni itukutuku ena mataka nikua. Okei, keitou tale ga na nomuni vada, keitou na gusumuni. Keitou kerea na Kalou mo ni biuta na nomuni vosa ena gusu i keitou, me vuni sara na vuku vakatamata mo ni vosa na Tamai keimami vakalomalagi. Masulaka tale ga Turaga nodra bula era vakarorogo tiko mai ena aua oqo, gadreva Turaga ni vakarautaka na qele ni lomadra me lutu na nomuni itukutuku kei na kena qele dina. Me gaunisala Turaga me tarai cake vata na neimami bula, me keimami sarava na nomuni lagilagi kei na nomuni cecere kei na nomuni Kalou dau veivakayagataki. Vinaka vakalevu Turaga na mataka nikua, vinaka vakalevu Turaga na nomuni loloma, vinaka vakalevu Turaga na nomuni vakayagataki keitou tale na siga nikua. Keimami masu tiko kei na loloma ena yaca ni Luvemuni lomani duadua ga o Jisu Karisito, sa yaca me neimami iVakabula dina duadua ga. Emeni. Emeni. Eda vakavinavinaka vua na Kalou ena mataka vinaka nikua, ena aua eda mai veiwaseitaka tiko kina na bula ni masu. Na bula ni masu e dodonu me tiki ni noda bula. O keda eda vakila ka da vakadinadinataka tiko na nona kaukauwa na Kalou ni sa gadrevi meda bulataka ena iotioti ni gauna eda sa bula tiko kina oqo. Ena Same na kena wase 43, na tikina e 3, e rua na ka e masulaka ka gadreva na tui o Tevita, oya na rarama kei na dina. Ka kaya vaqo na kena rorogo, mo ni tala mai na nomuni rarama kei na nomuni dina, me rau tuberi au tiko, me rau kauti au ki na nomuni ulunivanua tabu kei na nomuni tikotiko. Da kila vinaka na bula ni turaga oqo o Tevita. E vakila na turaga se na tui oqo o Tevita ni nona kila me baleta na veivakararamataki kei na nona dina na Kalou e vakaiyalayala ga. Ka sa vakararamataki kei na nona dina na Kalou, e gadreva kina o koya ka masuta kina o koya e rua na ka ena aua ni veiwasei oqo. Tukuna tiko vaqo o koya, mo ni kauti au se mo ni tuberi au ena nomuni rarama kei na nomuni dina, me rawa kina niu yacova na vanua e yalataka na Kalou. Ena mataka nikua au na solia tiko na gauna vei rau na noqu itokani ena aua vinaka oqo, me rau na veiwasei, me rau na wasea se cava e gadreva na nona bula o Tevita. E tukuna na iVola Tabu me baleta tiko na ka e gadreva na rarama vata kei na dina ena bula ni masu. Na ka talei vei au na ka e kaya na iVakaibalebale na wase 4 na tikina e 18. Tukuna tu vaqo, na nodra sara na yalododonu sa vaka na rarama sa cila tu, ia sa levu cake tiko ga na rarama me vaka na siga levu tutu. Na levu ga ni noda semai keda ki na vurevure ni rarama, na kena cadra mai se basika mai na rarama oqo e nodra bula na tamata yalododonu. Ka na tamata yalododonu, tamata e vakatusa na nona bula vua na Kalou, qai ka koya e vakasavasavataki koya na Kalou, qai sega ni wilika tale na nona ivalavala ca, e okata na iVola Tabu me yalododonu. O ira na yalododonu, kainaki na nodra rarama e vaka e cila tu, e sega ni katabokoboko, e cina, e ramase. E dua na ka e laurai tiko mai, qai ka koya na rarama oqo e toso cake tiko ga me vaka na siga levu tutu. Keda vakasamataka ni da lako ina, keda curu i tautuba, me da tu, me donia tu na 12 na kaloko, me da duri tu, me da raica tu, keda na sega ni raica na keda iyaloyalo. Ke cadra mai na siga, keda iyaloyalo tiko i muri. Kevaka ni sa laki dromu, na keda na iyaloyalo tiko i, ia ni siga levu tutu, iko na sega ni raica na nomu sere, na kemu iyaloyalo. E vakaraitaka na gauna e tu donu tu kina na nomu rarama, e taucoko tu na nomu bula ni rarama, e tukuni vaqo, iko na sega ni raica na kemu iyaloyalo. Sa na laurai ga o Jisu ena nomu bula. Ni sa toso cake na rarama me yacova ni sa laurai o Jisu ena nomu bula. Na Maciu na wase e 5, tikina e 14, sa qai kaya o koya, o kemudou na rarama. Kaya o koya, kemudou na rarama kei vuravura, tara toka ena dua na ulunivanua, ena sega ni tabonaki rawa. Ni da sa vakaraitaka tiko na rarama kei na dina ni vosa ni Kalou, ena sega ni tabonaki, ena sega ni laurai. Oti ya sa qai mai tukuna sara vaqo na Maciu na wase e 5, ena tikina e 16, kaya o koya, me caudre vaka kina na nomudou rarama e matadra na tamata, me laurai na nomudou valavala vinaka, me qai vakalavelaveti ga kina na Kalou. Ni sa da sema donu ki na vu ni rarama, eda lako ki na ulunivanua e kaya o Tevita me da lako kina, kainaki na noda rarama ena caudre, ena sega ni katabokoboko, era na rai mai na tamata, era na raica. Kainaki na nomudou valavala vinaka ena qai vakarokorokotaki kina na Tamamudou vakalomalagi. Baleta na noda ivalavala vinaka ena sega ni vu mai vei keda. Ia, e vu duadua ga mai vua na Kalou na vakatau nomu sema tiko ki na vu ni rarama levu. Vinaka, na Joni 16, 12 kei na 13, tukuna vaqo: Ni sa lako mai ko koya na Yalo Tabu, na vu ni ka dina, ena tuberi kemudou ki na ka kece ga e dina. Ni na sega ni vosa vakataki koya, ia na ka kece ga ena rogoca ena vosataka, ka na vakatakila vei kemudou na veika ena yaco. E vakila o Tevita ni nona rarama kei na nona dina o koya e vakaiyalayala. Ni Kalou tale ga ena vakalevutaka na rarama ki vua. Nona vosa tiko na Jisu vei iratou na nona tisaipeli, tukuna tiko o koya na tikina e 12: E vuqa na ka e vo meu tukuna vei kemudou, ia dou sa sega ni rawata edaidai. Qai vakasalataki iratou o Jisu, qai tukuna vei iratou: Ni sa lako mai ko koya na Yalo Tabu, na vu ni ka dina, o koya ena tuberi kemudou. Ra veiwekani, sa rui bibi na noda masuta tiko na Yalo Tabu. Baleta na Yalo Tabu, na cakacaka ni Yalo Tabu o koya na veivakararamataki, na cakacaka ni Yalo Tabu o koya na veituberi ki na ka kece ga e dina, koya masuta tiko oqo na tamata ni Kalou o Tevita. Na Maika na kena wase e 2, na tikina e 12, ka tiko vaqo na kena rorogo: Au na vakasoqoni kemudou vakaidina kece sara ga, na Jekope, au na soqoni ira dina na kena vo ni Isireli. Au na vakatikori ira vata me vaka na sipi ni Posira, me vaka na qele ni sipi e loma ni vanua veico, era na ue vakalevu ena vuku ni tamata. Qo e dua na draki ni bula vei keda na vakarorogo, e kunei ni sa vesuki tu se ra sa vakawaicalataki sara tu ga na ka ni vuravura oqo, e? Me na draki ni bula kevaka da raica na gauna sara ga eda bula tiko kina oqo, vei kemudrau na noqu itokani. Eda raica ni vaka eda sa vakawaicalataki tu ena ka e solia tu o vuravura, e? Vei ira na luveda, e sega ni dua na ka eda vakawai tu kina, e? Ka sa sega ni rawa, ni sega na gauna me da gadreva kina me bau da masuta na veivakararamataki kei na dina ni Kalou, e? Vei keda da vakarorogo ena aua vinaka oqo, levu na ka e sa cakava tu o vuravura nikua sa na vakavuna tu na kena tabonaki ni keda na noda gadreva me da raica na rarama ni Kalou, e? Kei na nona dina. Eda vesuki tu beka kina, e vica na ka, na bula vakacakacaka beka, e? Se na bula vakavuli, na noda iyau, e? Eda taukena, kei na vuqa tale na ka. Meda masuta vata tiko ga, e, na masu ni turaga qo se na tui qo Tevita. E, neitou masu, ni da na masuta vata na masu ya. Me dua na ka meda gadreva, meda gadreva vakalevu na nona veivakararamataki kei na nona dina na Kalou. O koya ga ya ena vakadeitaki keda tiko, ka da na tiko ga kina ena iserau ni Kalou ena aua vinaka oqo. Naka na Vakatakila na wase 3 na tikina e 17. Ke dua na ka meda dau masulaka, meda masulaka vua na Kalou me rawa ni vakaraitaka vei keda na keda ituvaki dina. Eda na raica na duidui ni dua e lotu vaKarisito dina, kei na dua e lotu vaKarisito vakarairai tu beka ga, e rawa ni da kaya. Eda na raica na Vakatakila na wase 3 tikina e 17, kaya vaqo na tikina oqo: Ni ko sa kaya tiko, au sa vutuniyau ka levu noqu iyau, au sa sega ni dravudravua ena dua na ka. Ia, na ka ga au via kaya vei iko nikua, ni iko na ka lomani, iko na ka vakaloloma, na dravudravua, mataboko ka luvaiwale. Kevaka au sega ni kerea tiko na veivakararamataki ni Yalo Tabu me vakatakila vei au na ituvaki dina, au na tu ga na dua na bula ni veivakadonuya vakataki au. Au nanuma tu niu sa taucoko, au sa vutuniyau, levu tu na noqu iyau, au sega vei au na ka meu dravudravua kina. Ia kevaka e vakatakila vei au na Yalo Tabu na qai ituvaki, au na vakila niu gadreva na Kalou. Baleta au tamata vakaloloma. Au tamata dravudravua, au luvaiwale, au mataboko. E sega ni dua na ka e tu vei au. Ya na vuna e dodonu kina na duidui ni tamata lotu vaKarisito dina, o koya na sema tiko vua na Kalou. Me nona bula e dua e lotu vaKarisito, e vakadonui koya tu ga vakai keda, o koya sega ni gadreva veisau na nona bula. Na noqu rai ga vua na Kalou, na noqu vakila na levu noqu malumalumu, noqu vinakata me veisautaki na bula malumalumu oqo, me rawa ni cila mai vei au na nona rarama kei na nona dina na Kalou. Ni da raica na veitikina eda wasea tiko mai, ka da wilika tiko mai, me basika kina e tolu na vakasama bibi ka keitou gadreva me da na veisei kina, me baleta tiko ga na rarama kei na dina ni Kalou. Emeni. Na nona veivakararamataki kei na nona dina e sega ni rau lako vata ga mai vei keda ena dua na gauna. Kevaka tou raica na Joni, na kena wase e 16, mai na tikina e 12, e? Matai ni vakasama e kaya tiko vaqo: Sa vuqa na ka sa vo meu tukuna vei kemudou, ia dou sa sega ni rawata edaidai. E, kemuni na vakarorogo, na Kalou e kila solia na ka e vakarauti keda ga. E? E vakavulici keda me da na kila na ka e rauti keda me da kila. E? O koya baleta o koya na vu ni rarama, o koya na vu ni dina. E? Eda sega ni rawata me da na ciqoma kece tu ena dua na gauna. Da sega ni rawa beka ni da na taura kece tu. Eda sega ni vakarautaki keda rawa me da dolava rawa tu na lomada vua ki na rarama kei na dina sa vakarautaka tu o koya vei keda. E dua na ka e vakaraitaka tiko o Paula ena imatai ni Korinica na kena wase 13, e, tikina e 9 ki na 12. E kaya vaqo o koya, ni noda kila e vakatikina ga, ka na parofisai ena vakatikina ga, e? Ni da se gone, eda sa vosa me vaka na gone, e? Na noda bula eda kila tu ya, e? Noda kila ka, se noda vakanananu ena vaka na gone, e? Eda sa qase mai, sa na biu tani na ka vagonegonea, e? Sa na yaco me da cava? Me da kila na Kalou, me da ciqoma na ka e vakarautaka vei keda na Kalou ni da sa qase mai, e? Ia, e so na vakasama e solia o Paula, e tukuna tu o Paula mai na veika eda sega ni rawa ni ciqoma kece ena dua ga na gauna, na ka, na nona veivakararamataki kei na nona dina na Kalou. Emeni. Ena vakagauna tiko na veika e solia vei keda, ena vakatautaki na noda dolava na yaloda ni da gadreva vua na Kalou na veivakararamataki oya. Emeni. Kila na Kalou e vakayagataki ira na nona tamata me ra tamata yalodina. Na Kalou e vakayagataki ira na nona tamata yalodina me ra wasea tale ga ni na nona rarama e veivakurabuitaki. Au via vosa na mataka nikua ena vuku ni dua na tikina e tiko na Cakacaka, na wase 8, tikina e 26 kei na 29. Tukuni vaqo, na Kalou e vakayagataki Filipi. Kaya o koya, a vosa vei Filipi e dua na agilosi ni Turaga ka kaya, mo ia, mo lako vaka ki na mata ni ceva ena sala ki Jerusalemi, ka koya vaka ki kesa, koya e veikau. Kainaki na nona lako yani qo o Filipi, raica koya e dua na turaga e vodo tiko ena nona qiqi. Vodo tiko na nona qiqi, wilika tiko, reki tiko o koya na iVola Tabu, wilika tiko na vosa ni Kalou. Qai kaya vei koya na agilosi, toso voleka vua. Na nona e toso voleka yani kina o Filipi, a qai raica o koya ni wilika tiko na nona iVola Tabu. Na turaga oqo kai Iciopea, o koya e tamata vakaitutu levu na nona matanitu Iciopea. Kena iko koya e matanivanua, e dauniyau nei Atasa, na nodra kuini na kai Iciopea. Qai tukuni vaqo, o koya na nona lesu tiko mai qo mai Jerusalemi, o koya lesu tiko mai na nona lai soro. Lako mai o koya, dabe toka na nona qiqi, wilika tiko na nona iVola Tabu, sega tiko ni kila na kena ibalebale. Nona sa taro yani o Filipi, sa toso voleka vei koya, raica na ka wilika tiko. Toso vei koya o Filipi, sa qai kaya o Filipi, iko kila na ka iko wilika tiko? Qai kaya o koya, meu kila vakacava ni sega ni dua e vakamacalataka vei au? Sa qai tekivu me vakamacala vei koya o Filipi. Nodrau vakamacala, rau toso tiko, rau yaco yani e dua na bati ni uciwai, sa taro o Filipi, e vakamacalataki cei tiko mada na itukutuku oqo? Sa qai taro na kai Iciopea, e vakamacalataki koya cei tiko mada na itukutuku oqo na Aisea? Qai kaya o Filipi, e vakamacalataki Jisu. Sa tekivu me vakabauta o Filipi, na turaga Iciopea, na itukutuku oqo. Rau sa toso yani, sa voleka na wai. A qai kaya o koya, sa tu oqo na wai. Na cava tale e sega niu papitaisotaki kina? A qai kaya vaqo o Filipi, iko sa vakadonuya mo papitaiso? Sa qai kaya na turaga ni Iciopea, io. Rau sa qai siro sobu ki na wai, rau papitaiso oti, rau cabe cake tale mai. Sa qai kainaki na Yalo Tabu, sa qai kauti Filipi tani mai vua na turaga ni Iciopea oqo. Kainaki na nona lako tu na turaga ni Iciopea oqo, kainaki e lako kei na nona marau tiko. Kila na Kalou e vakayagataki keda, ena rawa ni vakayagataki kedatou dua na gaunisala. Ni sa vakararamataki kedatou na Kalou, me datou gaunisala tale ga ni vakararamataki ira era sega tu ni kila na nona dina. Se o cei ga kedatou na sotava ena dua na siga e gadreva me vakararamataki ena vosa ni Kalou, na Kalou sa vakayagataki, me vaka ga na nona vakayagataki ira ena veigauna sa oti. Vaka na nona vosa vei Filipi. Au kila e levu tale era tu na iVola Tabu e vakayagataki ira na Kalou me ra dewadewa ni nona rarama vei ira era gadreva tu ena ivakatawa vakauasivi ena iotioti ni gauna kedatou sa tiko kina. Naka, Drua, dua na vakasama ko via wasea vei keda? Na ka via wasea ga na Cakacaka na kena wase e 1 tikina e 8. Amen. Dou na rawata na kaukauwa ni sa lako mai vei kemudou na Yalo Tabu. Dou na qai dau tukuni au mai Jerusalemi kei Jutia taucoko kei Samaria ka yacova na iyalayala kei vuravura. Na rarama. E nona inaki me solia na rarama kei na dina vei ira ga na tamata era cava, era vakatabui. E rawati ga na kaukauwa ni sa lako mai vei keda na Yalo Tabu. Na Yalo Tabu sa dua na ka bibi meda kila ni dodonu meda masuta tiko ni o koya ena mai veituberi ki na ka e tagica tiko o Tevita, sa i koya na rarama kei na dina. Oya na cakacaka ni Yalo Tabu ena veituberi kina. Kila e dua na itukutuku dina eda na bolei tiko kina, e? Ni qo e dua na ituvatuva ni Kalou vei keda na tamata, e? O keda sara ga, vei iko e dua o vakarorogo tiko beka mai na yau vinaka oqo, e? O keda sara ga na idewadewa ni bula, e? Ni nona veivakararamataki e vuravura, e? Na idewadewa ni veivakararamataki ni Kalou, e? E vuravura ena iotioti ni gauna oqo, e? Kei na ka dina, e? Kila ni ya e dua na ka meda gadreva, e? Ena qai lako mai na Yalo Tabu ni da sa cava? Ni sa tiko vei keda na kaukauwa, e? Da na rawata na kaukauwa ni sa tiko na Yalo Tabu, e? Ena qai rawa ni me vakatabui vakaoti na bula, e? Me rawa kina ni keda meda ivakadinadina bula tiko ni Kalou me vakatetei na nona itukutuku kei na dina ena yalayala kei vuravura, e? Ya sa dua na ka bibi, e? Na nona veivakararamataki na Yalo Tabu vei keda na tamata, na rawa kina ni keda dewadewa tiko kina ni nona veivakabulai na Kalou oqo i vuravura. Matai, na noda loma ni matavuvale, e? Na qai rawa ni ena noda itikotiko, e? Vakatetei na noda veikoro ka yacova na yalayala kei vuravura, e? Da raica tiko kina na nona veivakayagataki na Kalou, e? Na bula ni masu, e? Sa rui ka bibi vei iko vata kei au ena yau vinaka oqo, e? Rawa ni da kerea tiko ga, kerea tiko ga vua na Yalo Tabu. Oqo e dua na ka e dodonu meda na tagica, baleta ni dodonu me tiki tiko ni noda bula ena ilakolako oqo, e? Ia, E tolu, e vica na ka bibi meda kila, e? Se cava sara mada na inaki bibi ni rarama kei na dina oqo, rawa kina ni nona veivakararama me vakayagataki keda kina na Kalou ena ilakolako oqo, e? Na inaki bibi ni rarama kei na dina oqo. Se na cava na inaki bibi e koto ena veivakararamataki kei na dina oqo ena aua vinaka oqo, e? Kena imatai, me rawa ni liutaki keda, e? Na ilakolako da lako tiko kina oqo, vei kemudrau na veiwekani, sa na kila, sa sega, sa yaco kina na leqa, e? Sa levu na ka, sa levu na butobuto sa tu ena matada, e? Eda gadreva na nona dina kei na nona veivakararamataki na Kalou me liutaki keda. Kevaka ena sega, eda na sega ni rawa ni veivakararamataki mada ga o keda i vuravura, e? E? Levu na ka eda sa vakanuinui tu kina me liutaki keda na gauna oqo, e? Se da vakaliuca tu, e? Levu sara na ka eda sa vakaliuca tu. Noda iyau, e? Noda cakacaka, da nanuma tu me na liutaki keda, e? Koya ga oqo ena vakararamataki keda. Eda qai raica na Aisea wase 29 tikina e 13, ka tiko vaqo: Toro voleka vua na Kalou, e? O ira oqo era sa cava? Vakarokorokotaki. Era vakarokorokotaki keda ira ga, e? Ena tebe ni gusudra, e? Era sega ni vakarokorokotaka na Kalou ena yalodra dina, e? E ya sara ga na itovo ni bula ena laurai kina. Ni o keda da sega ni vakaliuca tiko na Kalou, e? Dua na imatai ni vakasama da via wasea tiko na mataka nikua, oya, ena aua vinaka oqo, oya ni rarama oqo kei na nona dina na Kalou e rawa ni mai liutaki keda, e? Vinaka, au via wilika na tiki ni Vola Tabu ya, e tale na tiki ni Vola Tabu ya. Tukuni tiko vaqo: Koya oqo au sa kaya kina ko Jiova, ni ra sa toro voleka vei au ko ira na tamata oqo ena gusudra, era sa sega ni vakarokorokotaki au era tebe ni gusudra, ia ena yalodra e sa vakayawataka vei au kei na nodra rerevaki au, sa vunau ga era vulica mai vei ira na tamata. Kila na otioti ni gauna nikua, keda sega ni sema donu tiko vua na rarama dina, sai ko Jisu Karisito, keda rawa ni vakasesei wale tu ga. Tukuni tiko na vakasama oqo, era sa na vulica ga na nodra ivunau na tamata. Kila o Jisu e kaya vei iratou na tisaipeli, nodra dau vunau tiko ratou na Farisi, kakua ni dau vakarogoca na nodra ivunau, ia kakua ga ni vakadamurimuria na nodra ivalavala, e? Ni da sa tiko na vakataotioti ni gauna oqo, meda qarauna sara vakavinaka. Baleta ni sa na yaco mai na gauna eda na rawa ni da na kaya tiko ni da vakarokorokotaka na Kalou. Ia qai kaya na Kalou, dou vakarokorokotaki au tiko ga ena tebe ni gusumudou, ia na yalomudou sa yawa tani vei au. Kila sa rui ka bibi. Baleta na noda bula ena veisiga, na levu ga ni noda sema vua na Kalou, na nona vakaraitaka mai vei au na Kalou na ituvaki ni noqu bula dina. Me vaka ga datou wilika, na Yalo Tabu ga ena liutaki kedatou me tuberi kedatou ki na nona rarama, me rawa ni datou rarama, me rawa ni vuqa tale ga era raica mai na rarama edatou sa tiko kina. Vinaka, ni da raica na ivakarau ni noda lotu, tamata lotu vaKarisito. Qo e dua na gagadre e veicoqacoqa sara ga vua na vei ira na tamata, vei keda na tamata lotu edaidai. Baleta levu na gauna keda sa kauta ga mai na noda kila, vakauasivi na yaca ni noda lotu. Qo e dua na ka eda sa mai kauta tu me veivakaduiduitaki tu. Eda sega tiko ni kila ni dua na ka levu eda lecava tiko, sa i koya na noda gadreva na veivakararamataki kei na veiliutaki ni Kalou. Baleta na rarama kei na dina me cava? Mera na mai liutaki keda tiko. Sa da kauta ga mai ya na itovo ni bula dina, tukuni tiko qo o Aisea. Qo na itovo sara ga ni noda bula na tamata lotu vaKarisito. E levu ga na gauna sa da kauta tiko ga mai na cava? Na noda vakavuvuli vakatamata. Meda mai kauta tiko, io, na noda vuku. Kila ya, dua na ka e vakasalataka, dua na ka e vakasalataka tiko na nodatou tikina qo, ni na yaco mai na gauna sa na qasi ka nunu mai na daligada na noda rogoca na itukutuku dina, eda sa na via lesu tiko ga kei na itukutuku wale. La dua na ka levu nikua, na kena dodonu e tiko na noda itavi na tamata sa vakararamataki ena vosa ni Kalou, meda dau vunautaka vakadodonu na itukutuku ni Kalou. Ni da sa raica dua na ka cala, meda tukuna vakadodonu. Baleta ke na itukutuku, na vosa ni Kalou, e vakainaki na tukutuku e taudonu, e vaka e dua na moli koula e tawa ena bilo siliva, e? Na kena tukutuku e taudonu, e veivakavulici, e taucoko. Ia kevaka sa da na raica tiko Na vakavuvuli vakatamata sa curu mai kina loma ni lotu, eda qai sega ni vunautaka vakadodonu. E sa na rua ga na ikubukubu sa na basika. E dua era na vunautaka tiko na vosa ni Kalou, e dua era sa na veisaqasaqa tiko na vosa ni Kalou. Ia na kena tukuni mai vei ira na ka, sa na qasikanunu na daligadra na nodra via rogoca na itukutuku dina, ira sa na via lesu tiko ga kei na itukutuku lasu. Ia na ka ga via bolei kedatou, kedatou mada ga vakataki kedatou, me datou qarauni kedatou se vei na ikubukubu kedatou na tiko kina ena loma ni lotu nikua. Vei na ikubukubu au via digitaka, au via digitaka meu tu cake, meu tukuna vakadodonu na vosa ni Kalou, se au sa via tu meu sa tekivu meu sa qata tale na dina ni vosa ni Kalou. Tou raica tiko ya na inaki bibi, e? Ni rarama, e? Eda gadreva meda liutaki tiko ga mai vua, e? Ni rarama ga oqo kei na nona dina na Kalou e rawa ni na liutaki keda, e? Tou raica tale na Osea na kena wase 10, e? Tukuni tiko vaqo na tikina e 12. Dou kaburaka me nomudou na ka dodonu, tou tamusuka me vaka na loloma, tou taura me nomudou na qalalau. Ni sa kena gauna oqo mo dou qarai Jiova kina, me na lako mai ko koya ka vakavulica vei kemudou na ka dodonu. Emeni. Emeni. Sa au vakabauta ni gauna oqo sa dodonu meda qara kina na Kalou, e? Ni da qara na Kalou, da qarai koya ena nona vosa. Emeni. Au vakabauta ya e dua tale ga na gaunisala, e? Ni veivakararamataki, e? Da wilika vakalevu na nona vosa. Baleta qo ga na nona dina, e? Na dina ga ni vosa ni Kalou ko na vakararamataki keda, e? Vakararamataka na noda ilakolako, na vanua eda lako kina, na vuravura qo, e? Rua. Jeremaia 17, tikina e 5, tukuna vaqo. Sa kaya vakaoqo ko Jiova, ena ca na tamata sa vakararavi ki na tamata, ka sa goleva na liga ni tamata, ka sa lako tani mai vei Jiova na lomana. Sa da vakasalataki tiko me da kakua ni vakararavi ki na vuku ni tamata. Ke dua na vanua me da vakararavi kina, me da vakararavi ga vua na Kalou. Na inaki bibi ni rarama kei na dina, baleta na cava? Me vakabulai kina na yalo. Me kauti keda tale ga ki na ulunivanua tabu o koya e masuta tiko o Tevita. Oqo e dua na tiki ni inaki bibi vei keda eda kaya tiko ni da lotu vaKarisito. Oqo e dodonu me da dua na noda qaqa ni masu ena veisiga, sa i koya na qaqa ni masu e cavuta o Tevita, na nona kerea vua na Kalou me tala mai na nona rarama kei na dina me rau na tuberi koya tiko. Na ka kila ke dua na gagadre levu, se dua na gagadre levu ni tamata na nikua, me rawa ni da lako ki na nona ulunivanua tabu. E, na Maciu wase 6 tikina e 33 ya, e tukuni tu vaqo, me da vakasaqara taumada ga na matanitu ni Kalou kei na nona yalododonu, ena qai soli mai na vei keda na ka kece ga, e? Sa vakadua tu vaqo, me da kakua ni da goleva na liga ni tamata se vakararavi vua na tamata, me da vakararavi vua na Kalou. Ena Maciu ya wase 6 tikina e 33, ka koya ke dua na ka eda gadreva na iotioti ni gauna qo, me da liu mada ga me da vakasaqara na Kalou. Vakasaqara Kalou kei na nona matanitu, ena qai soli mai kena ikuri vei keda na ka kece ga. Ka koya na kalougata levu ni da lako vua na Kalou, na Vakaibalebale na wase 3, tikina e 5 kei na 6, ka koya, dou vakararavi vei Jiova na vu ni yalomudou. Dou kakua ni vakararavi nomudou yalomatua, e? Dou vakarogotaka vua na Kalou nomudou sala kece ga, ena qai vakadodonutaka na nomudou ilakolako ko koya. Kena ibalebale, e veibolei vei kedatou, vei keda na veiwekani ena mataka nikua, me liu na noda lako vua na Kalou, me liu na noda toro ki na noda ulunivanua tabu, me da masuti koya na vu ni rarama me mai liutaki keda, me tuberi keda, me vakararamataka tiko na noda gaunisala ena veigauna kece ga, veisiga kece ga. Me da toro tiko voleka vua na Kalou me rawa ni vakararamataki tiko na noda gaunisala, ka rawa tale ga ni da gaunisala vei ira vakararamataki, vei ira na noda veiwekani era tu era gadreva me ra vakararamataki. Me datou raica tiko na vakasama oqo, e? Na masuta tiko o Tevita e rua na ka oqo, e? Na rarama kei na dina, e? Tou qai raica tiko kina ni o koya e gadreva o koya, o rau ga oqo, na bula oqo, o rau na kauti koya ki na ulunivanua tabu, e? Ni da qai raica na nona Same na kena wase 15, tikina e 1 ki na 5, e? Kila ni da wilika tiko na 1 ki na 6 ni vosoti au, e? Ni da wilika tiko na tikina oqo, Eda raica kina na nona veivakararamataki na Kalou, na bula cava meda na bula kina vei keda na vakarorogo tiko ena aua vinaka oqo. Me rawa ni da na yaco kina ki na ulunivanua tabu koya vosa tiko kina o Tevita vei keda, bolei tiko kina na noda bula ena aua ni veiwasei oqo, e. Ka tiko vaqo, i Jiova, o cei ena tiko na nomuni vale? E? O cei ena tiko vakadua ena nomuni ulunivanua tabu? E? Tukuna vaqo, ko sa lako vakadodonu, ka kitaka na ivalavala dodonu, ka vosa dina tiko mai na vu ni yalona, e? Kevaka tou na wilika sobu sara, ko sa sega ni kakase na yamena, se caka ca vua na kai nona, se cavuta na irogorogo sa vakacacataki kina na wekana. Sa beca na tamata velavela na matana, ka sa dokai ira era sa rerevaki Jiova. Ke sa bubului ka qai ca kina ko koya, ia sa sega ni veivutunitaka tale. Sa sega ni solia na nona ilavo me rui levu kina na kena ikere. Sa sega tale ga ni vakadonuya na itautauri me ca na tamata dodonu. O koya sa kitaka na ka oqo, ena sega sara ni yavalati rawa. O sa rui totoka na, baleta na ka e vosa kina oqo o Tevita. Baleta na veika sara ga e vakatatao tu, e, ni nona gadreva o Tevita me na tiko na ulunivanua tabu ya, ko e tou wilika tiko ya tale ga, e, na ka e vakatatao tu vei keda, e. Vei kemudrau noqu itokani, drau via wasea e dua na. Vinaka na noqu vulica na lesoni ena ulutaga. Au vakila ni gaunisala duadua ga meu rawata kina na matanitu ni Kalou sa i koya na rarama kei na dina. Kei au na lesoni ena mataka nikua, ena noqu na gadreva tiko ga na rarama kei na dina. Noqu vulica na tikina oqo sa dua na ka ena kena gadrevi na rarama kei na dina me vakalevutaki tale ga baleta na cava? Ena gadreva sara ga na vuravura ivalavala ca eda sa bula tiko kina oqo. Na iVola Tabu taucoko e via vakaraitaka tiko vei keda ena aua vinaka oqo ni sa i koya ga oqo na vu ni rarama, e? Same 119, tikina e 105. A nomuni vosa na cina ki na yavaqu, kei na rarama ki na noqu sala. Ke dua na ka ena veivakararamataki ki na noda bula sa i koya na vosa ni Kalou. Qo e dua na ka meda yadrava ni taketetaka na tevoro ki na noda bula, na noda gauna meda solia, meda wilika na vosa ni Kalou. Kila ni datou sa tiko na gauna i muri sara, e? Au via wilika na ka e kaya o Aisea. Aisea wase 60, tikina e 1 kei na 3. Au na wilika vakadamadama i liu na tikina e 2. Kaya vaqo na tikina oqo. Ia raica, na butobuto ena ubi vuravura kei na butobuto loaloa ni veimatanitu, ia ena cadra mai vei iko ko Jiova kei na nona iserau. Sa qai kaya na tikina e 1, mo tu cake, mo rarama mai, ni sa yaco mai na nomu rarama, ena serau i Jiova ena cadra mai vei iko. E kaya na tikina e 3, ia na veimatanitu tani era na lako voli ena nomu rarama, kei ira na tui ena iserau ni nona icadrocadro. Kila na otioti ni gauna datou tiko kina oqo, kei na tikina e 2, e sa ubi vuravura mai na butobuto loaloa. Sa qai kaya koya, ia, kaya koya na veimatanitu, ia na Kalou sa vinakata me cadra mai vei iko na nodra rarama. Qai kaya mai tikina e 3, mo tu cake, mo rarama mai. E, kila na Kalou e sa via focus ki na noda dui bula yadudua. O keda vakataki keda, ni sa da sema donu vua na Kalou, sa qai gadreva o koya, iko mo tu cake. Na gauna butobuto oqo, na vakataotioti ni gauna oqo, vinakata na Kalou me so na tamata yalodina me ra tu cake, me ra rarama mai, me kaya o koya, baleta na serau i Jiova sa na cadra mai vei iko. Kevaka e levu na noda sema tiko vua na Kalou, na nona iserau na Kalou sa na vakararamataki keda. Na ni sa na vakararamataki keda, sa rawa ni qai ra toso yani ena gauna butobuto, dredre, valavala ca oqo, me rawa ni ra raica. Me vaka e kaya na Joni, na Maciu wase 5 na tikina e 16, me cadra mai vei iko na rarama, e? Kaya koya me ra raica na nomu ivalavala vinaka, me qai vakarokorokotaki na Kalou. Nikua sa gadrevi meda tu cake na luve ni Kalou, eda sa vakararamataki, eda sa sema tiko vua na Kalou, me rawa ni da ivurevure ni rarama ena butobuto loaloa eda sa bula tiko kina. Vinaka vakalevu kemudrau noqu itokani. Au raica tiko e dua na vakasama, e? Ena vuku ni tikina, via kuria wale ga na tikina wilika tiko Radini vei kedatou na vinaka oqo, ka vaqo na Aisea 60, e? Mo tu cake, mo rarama mai, ni sa yaco mai na nomu rarama, ia na serau i Jiova sa cadra mai vei iko. E? Matai ni vakasama o raica i ke, na vakabulai sara mada ga kina na yaloda. E? Ka kena ikarua, sa rawa kina ni da cava? Ni da veivakabulai yani o keda. E? Ia tale ga e dewadewa ni noda veivakabulai me rawa ni bula kina na yalo o ira era gagadre tu na gauna oqo. E, sa rui ka bibi, e? Meda gadreva tiko o keda na rarama oya. E? Baleta na Kalou sa kacivi iko vata kei au, keda na vakarorogo tiko ena yau vinaka oqo, me daru tu cake, me daru rarama, me daru vakaraitaka na rarama ni Kalou. O koya sa cilavi keda me rawa kina ni da veivakararamataki. Ia na veivakararamataki ya ena kunei ga mai na dina ni nona vosa ena ilakolako oqo. Rawa kina ni da tamata qaqa, ka me tiki tiko ni noda bula ena veisiga, ena veigauna. Oya na noda sema tiko vua na Kalou ena daumasu, na bula ni daumasu, e? Kemudrau na noqu itokani, au solia tiko na gauna oqo, cava e bolei kemudrau kina na vuku ni lesoni, e, se vuku ni vakasama da mai veiwaseitaka vata tiko ena yau vinaka oqo. E, na yau, e, na bula ni nona veivakararamataki na Kalou kei na nona dina. E, na vakasama oya au solia tiko na gauna oqo, cava drau via bolei keda kina ena yau vinaka oqo? Naka, ena sega ni taucoko kevaka au na masulaka wale ga na rarama kei na dina. Naka. Ena dodonu vei au meu na ciqoma me rawa niu na vakalougatataki kina. Jemesa wase 1 tikina e 22. Ia dou muria na vosa, ka kakua ni rogoca wale ga, ka vakaisini kemudou kina vei kemudou. Vakai kemudou. Ra veiwekani, sa rui bibi na noda wilika, rogoca na vosa ni Kalou, meda cakava. Kakua ni rogoca wale ga. Baleta ena sega ni taucoko ya kevaka o na masulaka tiko ga. Na Kalou sa vinakata vei keda na bula ni noda talairawarawa ki na vosa ni Kalou. Baleta me na rawa ni cava? Mo rawa ni ciqoma, meu na rawa ni vakalougatataki kina. Na talairawarawa, na kalougata, na bula ni talairawarawa e tiko wale ga ena noda rogoca na vosa ni Kalou ka cakava. Naka, au dua na tani tikina au via wilika na yakavi nikua, na siga, na tiki ni gauna oqo, e tiko na karua ni Pita na wase 1, ena tikina e 16 me yacova na tikina e 20. Matai ni, karua ni Pita na wase 1, ena tikina e 16 kei na 20, ka tiko na tikina oqo: Ni keitou sa sega ni muria na itukuni sa caka vakavuku, ni keitou sa tukuni vei kemudou na nona kaukauwa kei na nona lako mai na noda Turaga o Jisu Karisito, ia keitou sa raica dina ga na nona ivalavala vakaturaga, ni sa yaco vei koya mai vua na Kalou ko Tamada na vakarokoroko kei na veikidokdokai, ni sa rogo sara vua na domo koya mai na iukuuku dina sara vakaoqo: O koya oqo na noqu gone toko, au sa dau vinakata vakalevu. Ia na domo oqo mai lomalagi keitou sa rogoca, ni keitou sa tiko ka ena ulunivanua tabu. A sa tu tale ga vei keda na vosa sa vakadinadinataki vakalevu cake, a parofisai, ni dou sa vakananuma kina, me vaka ni sa cila na serau ena vanua sa butobuto, ka malua me kida mai na mataka, ka cabe mai ena lomamudou na kalokalo ivolasiga. Kila na gagadre levu beka ga. Ke dua na ka au vulica rawa na yau oqo, na noqu gadreva me cadra mai e lomaqu na kalokalo ivolasiga, e? Me serau mai. Me rawa ni, ke dua na gagadre levu e vinakata o lomalagi, sa i koya meu rawa niu kila na nona rarama kei na dina. Ke dua na gagadre levu ni vuravura nikua, me rawa ni da kila na nona rarama kei na dina. Ia vei au mada ga, au sa kila na gaunisala mo toro kina vua na Kalou, sa i koya na bula ni daumasu. Noqu kerea na veivakararamataki ni Yalo Tabu me vakatakila vei au na gauna au sa tiko kina, kei na draki ni bula e dodonu meu sa bula vakavakarau tiko kina. Ni dua na gauna meu toro voleka, meu toro doudou kina ki na itikotiko tabu ni loloma, ni sa tiko na kena gauna nikua. E, na vakavinavinaka ni rawa ni datou mai raica tiko ni dua na ka levu na noda toro ki na ulunivanua tabu, na vanua e taka mai kina na noda ivukevuke ni ka vinaka kece ga. Baleta na ka vinaka duadua ga e lako mai, mai lomalagi, sa i koya na nona rarama kei na nona dina. Emeni. Au kila vei kemuni na vakarorogo tiko ena yau vinaka oqo, eda sa bolei tiko ena Jemesa oya. E kaya tiko vaqo na bibi ni noda muria, na noda rogoca na vosa ni Kalou kei na noda muria na veika e gadreva vei keda na Kalou meda na cakava, na kalougata, eda na kune kalougata kina. Ena imatai ni Joni na kena wase 1, mai na tikina ga e 7 ki na 9, kaya tiko vaqo: Ia kevaka eda sa ia na ivalavala ni rarama, me vaka sa tu ena rarama ko koya, eda sa qai dui veiwekani vata, a sa vakasavasavataki keda mai na ca kece ga na dra i Jisu Karisito na Luvena. Kevaka eda sa kaya, sa sega ni tu vei keda na ca, eda sa vakaisini keda, a sa sega ni tu vei keda na dina. Na tikina e 9: Kevaka eda sa vakatusa na noda ivalavala ca, sa yalodina ka yalododonu ko koya me bokoca na noda ivalavala ca ka vakasavasavataki keda mai na ka kece ga sa sega ni dodonu. Dua na gauna butobuto eda tu kina oqo, vei keda eda vakarorogo tiko, ka kena ikarua, na bula eda bula tiko kina e bula ivalavala ca. Eda gadreva vakalevu na veiciqomi ni Kalou ki na noda bula. Emeni. Eda gadreva vakalevu me na vakararamataki keda vakataki koya na Kalou duadua ga oqo. Ia na cava eda na cakava? Da vakarau ni da vakavinavinakataka na nona vosa. E? Ni da gadreva na rarama, e dodonu me da dau vakatusa na noda bula. Ia me itikotiko ni noda bula ena masu. Da vakatutusa vua na Kalou. Ia ga na gaunisala eda na ciqomi mai kina vua. Ia ga na gaunisala eda na vakabulai kina. Ni da vakatusa na noda ivalavala ca, ka da kerea vua me ciqomi keda ena ilakolako ena gauna butobuto eda sa lako tiko kina oqo. Kemudrau na noqu itokani, dua na vakasama e tiko oya ena imatai ni Joni 1:9. Sa rui ka bibi, e? Na noda raica me ciqomi keda na Kalou, na bula ni vakatutusa. Dua na vakasama, dua na ka levu me da raica, me da vakadinadinataka ni da tamata ivalavala ca. Amen. Ni dua e sa raica na nona bula, vakadinadinataka, koya ena uqeti koya mai na yalo me na gadreva na Kalou oqo. Baleta ni Kalou duadua ga o koya. Oqo ga na vuna e tukuna kina o Joni, na vuna na lako mai kina i vuravura, me mai kauta tani na noda bula ivalavala ca na kai vuravura. Talei na nodatou lesoni ena mataka, ena aua vinaka oqo. O yau e dua au vulica e vukei mada ga kina na noqu bula. Vakauasivi vei kemuni na noqu itokani o ni vakarorogo tiko. Keitou sa nuitaka ni na veivukei na Kalou na Yalo Tabu ena vuku ni rarama ni nona vosa, me vakayagataki keitou kina na marama, me keitou mai dewadewa bula ni lomana. Ni bera ni mai tini tiko na noda veiwasei ena aua vinaka oqo, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, keitou nuitaka ni na sega ni biuti keitou ena vuku ni veiwasei lekaleka oqo, ka da na lesu vata tale mai me mai tomani tale na noda veiwaseitaka tiko na ulutaga oqo, na aua e veisautaki vuravura. Kerea me da na lolou sobu me na dua na noda masu. Kemuni saka Jiova na Tamai keimami vakalomalagi, keimami laveti kemuni, keimami vakaricericere kemuni ena aua vinaka oqo ena vuku ni nomuni loloma. Vinaka vakalevu na nomuni dau veivakadeitaki, na nomuni veivakararamataki tiko ki na neimami bula mai na dina ni nomuni vosa. Rawa kina ni tarai cake tu tiko kina na neimami bula yadudua sara na vakarorogo tiko ena aua vinaka oqo. Neimami masu Turaga ni ni na vakaukauwataki keimami tiko, liutaki keimami na Kalou levu na Yalo Tabu. Sobuta tiko na neimami bula yadudua. Tei vakayaloi keimami na dina ni nomuni vosa ena ilakolako oqo. Ni keimami sa vakila Turaga na draki ni bula keimami sa lako curuma, sa sega ni vaka na lomamuni. Ia keimami gadrevi kemuni kina na Kalou. Dina kina na dina ni nomuni vosa ni kaya, kalougata na tamata e vakararavi vei Jiova ka nuitaki Jiova duadua ga. Tamaqu, vinaka vakalevu na nomuni Yalo Tabu, vinaka vakalevu na nomuni ilumu tabu. Ubi keimami vata tiko na nomuni dra tabu savasava, ka vakalougatataki ira o ira era vakarorogo. So na veika era lako curuma keimami sega ni kila vata na Kalou. Ia keimami vakavinavinaka ni oni sa tiko mo ni na vakalougatataki ira ka vukei ira tale ga na Kalou. Ena aua vinaka oqo, keimami qai masu, keimami vakalesuya vei kemuni na rokovi, na dokai, na cecere me na nomuni tiko ga, Jisu ka neimami iVakabula. Amen.